Ajo lah salamo lo kito pisah jo. Lah kaliliang nagari lua jo marantau. Nan ka diliek jo ko ndak baubah nampak do neh dah ya. Kini ko lah pulang lo, lah sakian lamo kito pisah. Carito baru jo kini nan ka tadanga. Oh, carito nan bawa Jawa, bawa dari tanah subarang. Ah, tu ah. Antah nyo lah nagari ko, antah barantah atau di ma lah tu. Ah, tu ah. Jadi, ado sabuah karajaan tu ni. Eh, kayak main ajo kini. Iyo, karajaan. Iyo, agiah jo. Oh, rajo tu punyo sangaik putri, punyo putri. Sangaik cantik eh, sangaik molek eh. Oh lah. Jadi, baalah caro rajo tadi ko mancari minantu. Iyo, iyo. Nyo adolah sayembara. Iyo. Nyo memang keliliang kampuang. Siapa yang ikut sayembara gitu ya, keliliang kampuang untuk mencari, manjadi anu, manjadi minantu rajo. Ampun lah ya anak den. Iya. Sawak ya, Mayo. Iya, di kicek anu ko, kicek dubalang keliliang kampuang. Iya. Ha, ado kerajaan ko maadon sayembara untuk mancari minantu anak rajo nan rancak tadi. Oh, sayembara tu ado neh. Maangkek kaki gajah. Gajah ko, iyo nah, ndak sabana, ndak bagagah gadang tu. Oh, wai. Sagadang pondok di tangah sawah tu ah, sadang mambaruang tu ah. Wayoi. Jadi, sia nan bisa maangkek kaki gajah ko? Ko ndak gajah sabananyo gajah, ndak jo? Iyo, gajah bana. Gajah sambok. Iyo. Iyo. Iyo, nah gadang gajah. Sia nan bisa maangkek kaki gajah ko? Iyo. Sia tangkek dinyo, itulah urang nan dipiliah. Untuak minantu rajo. Minantu rajo. Iyo. Mandaftarlah urang nan sagadang-sagadang Rambo jo dia ni. Iyo, iyo. Sadang Arnold Schwarzenegger tu kan. Nan gadang-gadang jo lah 10 urang. Iyo. Ado ka ditutuik pendaftaran lai. Pendaftaran tadi ko. Iyo. Ah, tibo lo urang kampuang, bo, urang Piaman mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Nginiang jo badan ni. Hanyo mandaftar lo. Rajo, ambo ikuik. "Tidak bisa kamu kecil. Nanti kalau ndak tangkek, bang, dipancuang," kecek. Iya. "Wah, tengok kenek-kenek cabai rawit ko," kecek. Dek karih paja ko ditaimo dek rajo manjadi peserta nan ka-11. Oh, wai. Jadi tu mulai hari H ko dek ni. Lah tagak gajah tadi. Masyarakat urang kampuang lah bakumpul di lapangan tu. Manonton kejadian tu, ya? Manonton tu. Iya. Diimbau ni dek protokol eh. "Peserta nomor 1, silahkan mengangkat kaki gajah." Lah diangkek eh. Sampai ka nomor 10 ah? Sampai 10 ah. Oh, ndak tangkek dia surang lah doh. Oh. Malah disipak dia dek gajah tu, gai. Oh, ayo. Heeh. Jadi urang awak ko kan cadiak dia ni. Inilah peserta nan ka-11 ni. Urang batepuk tangan sadonyo tu. Oh, paja ko aluih badannya. Itu pikir urang. Oh, iyo. Mangalo banyak yang ko ah. Iyo, dek. Ah, tu lai bisa paja ko katiko. Ya, maklum lah, paja ko jo agak galie jo sangenek. Iyo. Agak incek cubadak jo paja ko sangenek. Bantuak-bantuak jo lah katiko ah. Ah, dipapacik ni kaki gajah tu. Ah, tu disanduak gulai abuih gajah tadi tu. Gajah sakik dia, tu tainjek kaki eh. Ah, tangkek. Sakik dia tu tangkek kaki, batapuak lah urang sadonyo. Ayo padiah paja ketek tadi mah. Tangkek kaki gajah dia teh. Oh, kiro eh, dunia batapuak urang sadonyo tu, berarti tu lah sahnyo jadi minantu rajo. Iyo. Kiro nampak di dubalang eh surang. Curang raja kecek. Oh, batua je. Ya, itu kacai papuih gajah tu ditinju eh, tantu urang sakik gajah tangkek kaki eh, kecek dubalang eh ko. Iyo, batal kecek ya? Batal kecek rajo. Ha, tu. Kini ulang peserta nomor 1 ko sampai 11 baliak, kecek rajo ko. Kini sia nan bisa manggeliang kapalo gajah ko? Ha, nyolah nan berhak manjadi minantu ambo. Jadi ulang lo baliak satu, duo sampai 10, ndak pandai manggeliang kapalo gajah ko doh. Iyo, no. Malawan gajah ko nan lainnyo. Iyo, iyo. Iyo, tibo paja nan ka-11 tadi. Dibisiak nyo ka talingo gajah tu nyo. "Baa gajah, den tinju ka jai papuih ang baliak." Gajah dek sakik dia tu manggeliang indak. Nan mana den jo? Iyo. Batapuak lo urang. Ah, sini manang paja. Manang paja cako. Bagadile mah, ya? Ah, itu. Ah, tu gadile tangah balai namo tu ni. Itu bana nan ka malaguan. Agiah jo. Kecek ka mangecek carito di tangah balai, gadele kok disabuik, lai inyo nan paliang pandai. Sajak dari keju mantega ka incek patai, urang nan mandanga lah sato pulo talalai. Ota lah samo gadang ka langik. sayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Ota lah samo gadang, ka langik tinggi lah manjulang. Basayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Santiang kok disabuik labiah inyo dari urang. Tiok minik tiok datiak inyo naiak ka batabang. Tapi kok dicaliak ndak barasak dari Padang. Ka pai jalan kaki, ka pulang jo becak barang. Ota lah samo gadang, ka langik tinggi lah manjulang. Basayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Ota lah samo gadang, ka langik tinggi lah manjulang. Basayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Bagini lah bagitu lah bagiko lah jo bagana. Janji hari Minggu lah Sinayan lah ka Rabaa. Hongkong lah ka Japang, Taiwan jo Filipina. Inyo pulang baliak katonyo tiok sabanta. Ota lah samo gadang, ka langik tinggi lah manjulang. Basayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Ota lah samo gadang, ka langik tinggi lah manjulang. Basayok namonyo tabang, kurang mandanga alah ka cangang. Ajo.